Dagiti tungkod, iti dana ti biag. Apay, akastoy ti biag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan ng taykan biyak ita, kat naadaw itipadas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan nga Angie at taga Isabela. Ngam sakbay na, intay man paibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ti Bacani family ti Bagabag Nueva Vizcaya, Muega family ti Aurora Isabela, kan Lorenzo family ti Barangay Turod Purok ni Bulan Ramon Isabela from Van Muega. Shout out kada Raquel Paras, Margo, Zandra de la Cruz, Arlene Palentino, Leonora Bautista ken Nuvelin Taberna. Kakabsat ko ada June Dulay, Maricar Canta, Veronica Dulay, kanilakay ko Reynaldo Jose from Josephine Jose. Nanay B ti Gonzaga Cagayan, Nanang Fe Artiga ti Bagong Bayan, Lalo Cagayan from Carlo and Aloha Caliva Artiga. Makablaawan ni Engineer Tyson Borge, Padawang kan Flores family from Monmon, Padawang. Elizabeth kan Rudy Madriaga iti San Manuel Isabela from Jonah Madriaga. Manang ko ani Jennifer Paragas ti Pasilang Sur, Binalonan, Pangasinan from Ina Magenda. Bulusan kan Ledda family ti Bulbulala, Balawan, La Union from William Bolosan Sr. Kapitan Willington Roldan kan ex-Kapitan Wilson Gilopo from Homer, Alamo. Shout out kada Freddy Guyon, Maria Lourdes kan Rafi de Gracia, Maribel kan Hazel Buadilla from Victor Buadilla ti Europe. Sugitan kan Jose family dita San Juan kan Barokbok Quezon Isabela from Juliet Sugitan.
Nonan family iso da Jerry, Lyra Jane, Myra Joyce, kan Princess May Tibaska Aringay La Union from Mary Joy Cachero Nonan. Tadeo kadatal kan Balimbin family di Tailagan Isabela from Milawel Tadeo ti Jamaica. Kabsat ko ni Beverly Wangag, Mother Liway Agurin, Ijay Dagupan Tabuk City kan Agnes Agurin Gabina ti Connor Apayao from Marilu Odlus. Vallejos kan Taberna family ti Vancouver, Canada. Alejo kan Rapacon family ti Santa Catalina, Ilocos Sur. Mundo kan Terrenal family ti Hong Kong. Bulda kan Mundo family ti Bangged Abra. Mundo Taberna kan Alejo family ti Tangadan San Quintin Abra kan amin at Taberna family ti Herona Tarlac from Leniki Alejo. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Angie. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nga awan labas. Sapay kumata nakaradkad kayo adanunan to'y nanumo asurat ko. Ilingad na klaangan itinagan nga Angie at taga Isabela. May saakmat a subscriber ti Ferds Caballero YouTube channel, iso ang nagbalin aliliwami iji balay, ti dumngeg, kadagiti nagduduma apadas a maipatpatangatang iti channel yo. Adamot padas ko akayat ko nga ibinlay manang, kat sapay ko ma tamapilimat a maidrama. Agbangkag ti kang runaan at trabaho dagiti dadakkel ko. Upat kami nga agkakabsat kat siyak ti inaudi. Istrikto ti inami, iso nga obligado kami at tumulong iti bangkag mi manang, nang runa na owan klase mi, wenno iti tunggal bakasyon. Dagiti kakabsat ko kat agad adal da iti kabangibang nga ili. Iso nga idinagturpusak iti elementarya, tarigagayan mo ti inak, nga iti kumapagadalan da ti pagenrolak. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Ita nakaturpos kan iti elementarya, kayat ko nga iti pagadalan mo't laang nagiti kakabsat mo ti pagenrolam, Angie. Anya, ngam nanang, jak kayat ijay, dito yaklatan baryo tayo nga agadal. Ay na, ijay nga rod ti kayat ko apagadalam. Total, adamot ijay dagiti kakabsat mo. Ama no may kawak to ijay nanang. Sabalin samot ngamin dagiti estudyante ijay. Anak ida ti babak nang. Apay nga idamanang mo. Dagiti kakabsat mo, naka-adjust damot. Kabailam da ijay anak ko. Diyak ko makayat nanang. Saan amabalin? Ijay ka nga agenrol. Uray kitaem. Kabailam da ita, Angie. Dandan ti enrollment sa tinukanaw ti pag-eskulaan ni Angie, bakit? Kung nakarod nga ijay ili, ijay pagad-adalan dagiti kakabsat na. Kahit anya ti kunana ngay. Kayat nakano, adito'y kumalat takano baryo tayo ti pagadalan na. Apay ayang amin nga ipilit mo nga agadal ijay ili no di na kayat. Ni Angie ti inaudi. Kayat ko ang makaadal mo't ay itinapinta sa pagadalan ijay ili. Ipakpakitam latta nga iso ti paboritom nga anak. Iso nga daapal kan kuana dagiti kakabsat na kahit. Apay ko mga apalan da di adida. Igaad da ket iti makaadal. Tapno makaturpos da. Ket maadaan dan tumot iti nasaya at apanggedan. Sana kas kadata nga itilatan bangkag ti ayanta nga inaldaw. Mala ang araw. No umanugot lakit din ni Angie, di agadal ijay ilay. Umanugot da ijay.
Basta imbagak, agtong palakit de. Anyamot na ni Nanang. Ipilit naman ng tikayat na nga ijayak ili nga agadal. Kayat ko kumaadituyak latan baryumi. Ngam di mo tumanugot. Imbog dagiti kakabsat ko tatalaga akayat ti agadal ijay. Ngam siya, talaga ajak kumakayat. Amangan no maikawa ak tulaang ijay. Nang runa ka dagiti agpalinto akaadalak. Hamangan no pasig damot asosyal. Sana kas kanyak nga itakla ang agsursurong agaramat iti cellphone. Dituyak latta ko man. Ngamjak mo't mabalin atob ngaran ti kayat ni Nanang. Anya nga tayo ti kasayaatan nga ramidag. Tinasayaat. Agina na akong tani. Rabiin. Baliwak tumanan a panunutan ti maipapan iti dayta abanag apakaburburi-burak. Anje anak, sa dinungay ti pagadalam, anya ti desisyon mo, umadanin ti enrollment. Dito'y lata ko man baryo tayo tatang. Ngam saan mo't nga umanugot ni Nanang. Amumutan ni Nanang mo, no anya ti kayat na isu ti masurot, nang runak at sikat ti kimot. Day tangarod ti rigat na tatang. Siyak ti kimot, isa masapul nga amin akayat na katong palak. Awan matkit di ti mapukaw kan kano padasam anak kao. Pagsaya atam mat ti pampanunutan ti inam. At dangamin panagamak ko tatang. Nang runak at naggapuak di ti baryo. Amkak nga amangan no mailidlid dingak tukit di iti dayja pagadalan. Anje? Naimbagdag iti kakabsat ko tanakirad ti pakinakam da. Ngamsyak ngay. No kasta nga rod anak ko. Kasarita man na imbag ni Nanang mo. Tapno maibagam no anya talaga ti pangedeng mo. Wan tatang, kasaritak tumanan. Barang maawatan naktumot laeng. No ti amaklaeng manang Emmy, awan parikot kan kuana, tanoan niya ti madlaw na akayat ko, itulok na. Ken suportaran nakpay. Pinadas ko nga rod a kinapatang ti inak. Ngamkas iti ninamnamakon, saan nga imanugot, iso akapilitan nga rod a nagenrolak iti pagadalan akayat ti inak asumrekak. Talaga ang naikawa akmanang tasabali dagiti estudyante no idilig iti baryomi. Saan laaday ta? At datang tangig dagiti padak nga estudyante. Kastamutan a moderno dagiti aramatan da iti pagadalan a nagenrolak. Pimmay supay ti amak ko nga amangan no mailidlid dingak. Tasyak, damdamok laidi ti agaramat iti cellphone. Idinto tadagiti estudyante adinanon ko iti dayja pagadalan kat nairwamdan. Gaputa nagtaod daket nga rod iti nabaknang a pamilya. Gapo iti dayta, kinaykayat ko tinagbalin a loner. Tadyak ket nga rod makasabay ako nada iti Tagalog iti aramid da.
Iti panaglabas ti sumagmamano abulan, kinay kayat kon ti agmaymaysa. Gapot amkek nga amanga numabuliak, tanagtao dakket nga rod iti baryo. Agingga anaamamok ni Chris manang. Padak nga estudyante iti pagadalan anagenrolak. Hi, mabalinti makitugaw? Ha? Sige, nalawa mo ti pagtugawan. Agyaman nak, wan gayam, siyak ni Chris. Ngam sa bali lang ti section ko. Kasta ka di? Syakmat ni Angie. Nabayagan na palpaliiwan ka. Kanayin niyag may maysa ka. Apay adi ka makikuyog ka dagiti kaadalam no kastoy a break time. Ay, Jack kayat. Panagriknak ngamin kat kasla maiduma kadakwada. Nang roda idinaamuan da naggapuak iti baryo. Kasla nangat nga to dalaunay a maidilig kanyak. Apay nga minakasta ti ka panunutam. Agpapada tayo amin ditoy. Saan mo nga idadaduma ti bagim? Ngam, Jack kabailan ti makigiddan kadakwada. Nang rona kat panagriknak. Kasla siyak ti pagsasaritaan da. Tunggal agdudupong da. Baybayam lang ida. Sa bagay, talaga nga dadag iti estudyante akasta ditoy. Kasta ti kababalinta. Nang runa na nagapuday ti baknang a pamilya. Kasta ka di? Wen, ngamti ka agdanag. Manipod ita. Saan ka nagmaymaysa? Kanayin ka nakaduan. Anya? Ang nakababain mo't kan ka, Chris? Okay lang. Amo ka dumtong tumot lang ti aldaw. Asaan to nakasta ti kapanunutam. Siyak ti makaamukan ka, Angie. Nanang, anya ka di ko na yung ibagayo kanyak. Kaslada parikutyo. Adda talaga anak ko. Ni manong mo. Adda nadagsan na sakit na. Iso akapilitan nga agsardeng pailaang nga agadal. Anya? Kumusta nga rodo ni Manong? Masapul ang mamonitor ti doktor. Ado ti kasapulan na nga agas. Kaasimot ni Manong. Iso asika. Igaud mo ti agadal anak ko. Di mo lalaukan iti kalukwan. Panunutan nyo nga ado ti paggastusan mi kan itatang iyo. Agadal kayo anaimbag. Aging ga kabailan da kayo pa'y apagadalan. Dagiti doa kakabsat mo. Nadamag ko nga damot ng nobyo da. Iso akas taunay apanang bagbagak kadakwada. Di kayag danag, Nanang. Agadala ka na imbag. Saan kayon to ang maupay kanyak? Namnamaak na ita, Angie. Oh, Angie, apay amalmalday ka. Kaslada na dagsan na parikot mo. Nakasaritak ni Nanang. Agsakit ni Manong ko. Katdakkel agatad ti mabusbos. Tapno agimbag iti sakit na. Ha? Maasyanak ka da, Nanang. Sapay nagadu kami apagad-adalan da. Angie? Madantanaga, Sapay nagadu tilangan ko iti klasik. Manipod nagnobyo ta. Ad-adon ti panaglangan ko. Ayat ko la maliklikan dagiti mangbulbuli kanyak akaadalak. Amangan numaamuan da Nanang ter aramidek. Sapay kinasaritan ak nga igaud ko kano ti agadal. Katyak lalaukan iti kalukwan. Di kagdanag. Saan damot siguro amamuan? Sapay kumaa. Iso mabalin ka di Chris.
Manipod ita. Sardangan ta pala ang tikanayon nga agpasyar. Nang runan no da klase. Ha? Diyak kaya ta maupay kanyak dagiti dadakkel ko. Nang runa kat dandanita yun ag senior high. Iso ang maawatan na kuma, Chris. Kunak man lo agad adal ka na imbag Anjay. Apay nga pinaayaban da kaya pagadalan niya. Ha? Nagadukanumot alangan mo. Kan kanayon kano makita da ka nga dakad kadwam nga estudyante mo't laeng iti pagadalan niya. Tatang, Asino da dya lalaki, Anjay? ni Chris dayjay tatang. Nobyo. Anya? Nakinubyo ka iti day ta kinaubing mo. Pakawanan dak tatang. Ngam ikari kasana kun nga aglangan iti klasik manipod ita. Rumbang laang, no di mo kahit apagsardangan da kang agadal. Ang bumot nga da sang-sangun tayo aparikot itaga po itinapasama ka ni manong mo. Di mo kumamot layunan pa iti parikot tayo anak ka. Pasensya kayo na talaga tatang. Saanan ang maulit. Igaad kun ti agadal. Ikarik day takada kayo. Angie, agawawis ti may sa barkada. Mapantayo ka no iti balay data kasangay na. Ngam, adapay klase tayo inton madamdama. Agabsent takit din. Oray dagiti ka klase ta. Agabsent da itamalam. Tapno masapsapa ka no ti jamming tayo. Ngam Chris, jak mabalin ti aglangan. Amomot a pinaayabanda ni tatang diti pagadalan. Gapu iti kanayon ko apa nag-absent idi. Iso jak kayaton a maulit pa'y dayjay. Oray talaang. Datalaang tawan iti no kaskasano. Agabsent ta kami na itamalam. Pasensya kan a talaga Chris. Ngam nagkari akon ajakon aglangan. Wano agkating klases. No kayat mo, uray si kalaangan timapan. Iso ano day tati ko nam. Talaga nagbalbaliw kan. Saan ka nakas iti akanayon nak akayat akad kadwa. Ita, saanin? Amumot ni makagapusaan ka di. Iso asapay ko mata maawatan na Chris. Da kayo latan. Ibagamlaangan kadakwada asa anak ang makasurot. Masikog ni manang kunayo, nana. Wan anak ko. Jak namnamaan ang maaramid ti may sa akabsat mo dayta. Namin ano a binagbaga nga adaywan na payla ang tinubyo na. Tapno makaadal na imbag. Ngam inya alang-alang na ti amin. Anya nga ita, masikugan. Anya nga iti ko na tinakasikog kan kwa na, nanang. Anya nga'y kumati maibagaan na. Awan tagad adal dakat nga ron nga agpadpada. Anya nga'y iti pangbiag na iti kabsat mo. Sapay pada tayo umot nga awan mabalin da iti biag. Isulaang mo tinamnamaan dagiti naganak na. Iso nga ikarkarigatan da pagad-adalan. Anya nga ron ti plano ni manang ita. Kapilitan nga agsardan nga agadal. Tapno maaywadan na ti bagina. Kabayatan ti panagsikog na. Kinayat na da ita. Iso nga anusan na. Nanang, si kalaangan kan ti may sakabsat mo tinamnamaan mi kanitatang yu makaturpos anak ko. Iso apang nga asim ko ma, tadi mo tultuladan tinapasamak ka ni manang mo. Iso anapagnuman mi kanitatang mo, nga apaman nga ag senior high ka, umakar ka iti pagadalan, tapno maliklikam day tanubyom.
Amok nga aging gaitakat at dapay la relasyon nyo. Diyak kaya't mapasamakan ka tinapasamak iti kabsat mo. Iso atap no mayadayo ka iti dayja lalaki. Umakar ka iti pagadalan. Apaman nga ag senior high ka, anak ko. Awan na aramidak, no di agtungpal iti kayat dananang nga umakarak iti pagadalan, apaman nga ag senior hayak manang Emmy. Ay ayatek ni Chris, ngam amok anaskan nga ipangpangrunak ti panagadal ko. Kat intundumteng ti aldaw nga agsarak kamin tumanen, kat talaga ada kami tinaitani iti tunggal maysa, mapasamak to dayta. Kunak na agbalinan anaanayas ti biyagmi, kalpasan dagiti napasamak kadagiti dua kakabsat kumanang, ngem dimteng manen ti maysa parikot. Nakitaray iti nobyo na ni manang ko, kat talaga anaupayan dagiti dadakkel ko. Syaklaengen ti pangnamnamaan damanang. Saan atap no syak ti mangbiag kadakwada, no di ket di da kayat a mapasarak ti rigat a napasaranda, kabayatan nga agad-adal kami kadagiti kakabsat ko. Kayat da nga agbalin to anasaysaya at ti agbalin a masakbayak. Tinungpal ko ti karik kadakwada manang. Agingga iti nagturpusakon iti senior high. Ay, agyaman kami iti Diyos. Nakaturpos kan iti senior high, anak ko. Kablaawan da ka anak ko. Agkolehiyo kamutlaengan. Agyaman nanang, tatang. Anya nga iti kayat mo nga alaen a kurso, anak ko. Wan nga rod anak. Itapay laeng, rumbeng ang makapagdesisyon kan noon niya ta alam a kurso. Political science ko matikayat ko, tatang, nanang. Anya, political science. Ay, isa da iti kurso kayat ko nga alaem, Angie. Ha? Kayat ko a criminology ti alaem a kurso. Nasaysaya at dayjay, anak ko. Agoray ka bakit? Saan aday tati kayat na Anjay? Baybe amati kurso akayat na ti adalan na. Ay, saan? May mayat ti criminology ko naklangarudan. Mga nudyak kabaalan day ta kurso, nanang. Abay kit din asaan? Nagturpos ka iti senior high a nagangato ti gradom. Kabailam day ta anak ko. Uray kitaam. Ada kayo matnanang? Wen, siya kunti may nagipan ka nagiti kasapulam diti boarding house mo. Kastabot ti allowance mo. Amangan ko nak no makumikom ka iti panagadal mo. Wan nga rod, nanang. Medyo narigat. Taggidgidan ti academics kan initial trainings mi. Ay, kabalam day ta anak ko. Di kagdanag. Ay, tapno saan kan ama istorbo iti panagadal mo.
Siya kun akanayon to umay mangyag iti allowance mo. Kastamat ka dagiti kasapulam ditoy. Uray saan ka pa'y laang nga agaw-awid. Isupay abannog mo. Agyaman nanang. Kas makita ka, tado pa'y mo't dagiti abastom ditoy. Saan kan samot nga glutluto, Anje? Anya nga iti kang kanam. No awan oras kong agluto. Kompormin ati kang kanak dita. Nay, saan mo abaybay antibagim anak ko? Abangan no agsakit ka mo, no saan ka amangmangan iti husto nga oras. Okay aklaang nanang. Didak pagdanagan. Apay nga tangaging gaita. Kastoy pa'y lang ti marikriknak. Sumagmamano nga aldawan nga agsaksakitak. Tiyak mo't laging bagan. Kanayon nga agsakit ti tiyan ko. Dapay la uyok ko aging gaita. Tiyak mo't kayat nga ibaga kadananang. Tadapay la ni Manong amatamtaming aging gaita. Diyos ko, tulong anak. Kabailak tayo ito eh. Nagrigat nga min ti kurso nga impaala kanyak ni nanang. Nga masapul nga ikarigatak. Diyak malipatan di imbaga na kanyak idi. Asyak laangan tinamnamaan da makaturpos. Katyak kayat ama upay da iti arapap da kanyak. Masapul a sumrekak. Ado ti masapul nga iringkas ko di pagadalan. Kan adapay training mi ita. Ikarigatak ti sumrek. Aginanaak tulaangan kalpasan ti klasik. Sapay, kasla maulaw ka nagsakit ti ulok. Kasla pa'y kitin matalimaw daw akiti panagriknak. Anya nga tayo da iti amapaspasamak kanyak. Apaya kasto iti riknak. Sa dino ti, ayan ko. Anak, nasayata nagsubling ti puot mo. Kumusta ti Riknam, anak kao? Apay, anya tinapasamak nanang. Tatang, apay nga dak ti ospital. Natalimo daw ka, kabayatan ti training yo. Iso nga intaray da ka di ti ospital. Inyawag da ka da kami. Iso nga imay kami adagos ka ni tatang mo. Nanang. Imbaga ti gayem mo, anabayag gaya mo nagsaksakit ka. Ngam sumsumrek kalat tayo ti pagadalan. Di mo kanumot kayat ti mapan iti doktor. Ape adi mo yung pakpakaam mo kada kami nagsaksakit kagayam anak kao. Diyak ngamin kayat aglangan iti pagadalan tatang. No adda mamis ko a lesson. Ang mga numarigatan ak tumanon. Nagidan ngamin ti academics kan training mi. Apay adi mo imbaga marigatan kagayam anak ko. Ay pakawanan nak. Taimpilit ko ti kurso akayat ko nga alaam. Diyak impagarup nga iso ti agbalin arason ti kasta mapasamaken ka. Nanang. Angie, anak ko. Ay na, daytoyan ti bagbagak edi pa ilaang bakit. Saan arumbang nga ipilit tataan yaman akayat ta iti anak ta. Lakay. Sa apay la kumataag serbin daytoy aleksyon kan ka. Iti kasta, saanan ang maulit ti napasamak. Ang mga noan yan tupay ti mapasamak kan ni Anjay. Pakawanan na ko malakay. Anjay, anak. Pakawanan nak. Ay, jaking gagara ti amin. Pakawanan na ko ba? Gusto mo, nanang. Maawatan kayo.
Kang runaan na. Mapakawan kayo. Mariknak no kasano ti panangipatagyo kanyak kas anak yo. Amin aka sa pula, impayo. Kang runaan na. Siyaklaan ang tinamnamaan nyo. Iso nga ikarik, nanang. Tatang, makaturpusak. Iturpus ko ti kurso akayat mo para kanyak, nanang. Ikarik na ita. Gapoy ti kasjay napasama kanyak manang Emmy, nariknak tinalaos a panagbabawi ni nanang, gapoy iti panangipilit na kanyak iti anyaman akayat na. Nagbaliw anamin pinsan ti inak, kat manipod idin, kanayo nun adumngag kanyak no adda ibagbagak. Siyakmat manang, kas panang subalit ko iti ado a sakripisyo dagiti naganak ko, jakon binaliwan ti kurso. Kat ingka gumaak nga inring pas, iso analaos ti ragsak ni nanang ko. Ti pagsayaatan naman ng mainaig iti kurso nga inring pas ko ti trabaho kita. Kat mariknak tinalaos a panangidayaw kan panangipanakkel kanyak dagiti dadakkel ko. Kayat ko nga ibinglay ka dagiti naayat adumdumngeg, asaan alapod ti kasasaad iti biyag ti panangtunoy iti arapaap. Amin a panubok, ibilang tayo akarit amang dagdag iti gagar tayo, amang tunoy iti amin nga arapaap tayo. Daytoy ti pakasaritaak manang Emmy. Toy pagayam mo, Angie. Angie, pagayam ko, umunay iti amin, agyaman kami iti anus mo anang ibinglay iti padas mo, babaan iti email tayo, ferdinand.feria413@gmail.com. Mariknak ti marikriknam, nang runa no kasjay nga ipilit ti inam ti anyaman akayat na. Ngambilibak kan kapagayam ko, ta itilaksid adi mo kayat ti kurso akayat ti inam nga iturpos mo, nagtulnog kalatakan kwa na, kat talaga nga inturpos mo tinasao a kurso. May saka apagulidanan nga anak pagayam ko. Kat sapay lakuma, tamaiyaon mo itirigat ti panagbiagyo iti pamilyam, kat magunudyo kuma ti aglap-lapusanan a parabor. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Mapunas dito'y lagi pagiti naglabas asaan kan panubo liday kan rags
Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipngat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Judy at taga Cagayan. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kadagiti anak ko ada Ronnie, Miko, Princess, kan lakay ko ani Rogie, di takulit lalo Cagayan from Margie Cornejo. Shout out kada Lydia Yauchina Mix Vlog, Joy P, Jasmine Rivera, Gretchen Lucas, kan Gina Datul. Happy 6th birthday to my grandson Alec Dwayne from Nanay Aida iti London. Makablaawan ni Goldwyn Guaves, anak ko ada Goldwyn Jr. kan Gold Laika. Shout out kada Kathy, Robin, Luz, Marcos, Connie kan Samuel Limos, Renalyn kan Juliet nga ada iti Malaysia, kan kakadwak dito'y Kuwait ada Emmy Gakal, Carol Esteban, Marge Smilin Salvador, Joylyn Asuncion, Raquel Taguntungan from Zenel Limos Guaves. Amin at taga Sitio Duco San Bonifacio Burgos from Maria Lourdes Bawa. Makablaawan ti Bigo Group kas kada Shane dita Taiwan, baby ko dita Singapore, Kisses, Ira, Kabiv kan Compliment dita Saudi, kan Rose dito'y Hong Kong from Francine Dayagon. Get well soon, Grace Agtina Sales. Shout out kada Elma Rodrigo, Elena Antonio, Nida Niveras, Castañeda Floresma, Imelda Cabang, Belinda Ramos, ni Igorota,
Beng Tabula, Virginia Codamon, ken Nelly Jane de la Cruz. Kastamot ang makablaawan da Juvelin Madriaga, Chodora Manas, Daisylin Astrero Batalla, Nora Payon, Salis Mix Vlog, Noli Melenas, Ana Lorzano, Revelina Riñon, Dennis Tadaya, ken Juliet Sugitan. Shout out pa'y kada Lolit at Ting, Zoraida Calumente Yanggud, Dennis Tayada, Khalifa Salim, ken Milagros Kabaling iti Pangasinan. Intay nga rudon ituloy abasaan ti surat ni Judy. Dear Manang Emmy, ilingad naklaangan itinagan a Judy, taga Cagayanak Manang. Narigat ti adda pa nagbiag mi. Manipod kinaubing ko, nakitak ti rigat dagiti dadakkel ko anang isakad iti panagbiag mi. Uray agmay may saklaeng nga anak. Katap no makaaonak iti kinarigat apas pasarek, nag-working student tak, tapno mailepas ko laeng ti panagadal ko. Rugyak nga rod ti agsalaysay, ididandani akon agturpos, Manang Emmy. Judy, umay ka makanan anak ko, sakbay amapan ka iti pagadalan. Talaga mga anak nanang. Taiso pa di gatang ko iti meriendak. Ha? Ugot ti kamuti lang ti armusar tayo nanang? Ay, pasensya kan anak ko. Sa anak ngamin anak kapan iti tiyendaan iti kalman. Jay kakaiso na nga itlog ang nabate. Intad ko kun ni Paseng, tay may imutang iti bagas nga ilugaw na kano, tamasakit di anak na aburidak. Intad ko mutan adya itlog, tay supay nga ilaok na iti lugaw akanon di anak na masakit. Dagita mo tatattao, nagado nga minti anak da. Sanda lang arudan ang mabiyag, anak da pay lang anak. Inton adarigat da, pati da tao mairamraman. Anak ko, oray kastoy lati adda pa nagbiag tayo. Narigat mo't adi tay tumulong. Agsisinaraanay tayo ano adarigat ti tunggal maysa. Numabalin, day tatijak kayat ang mapasaranan. Huston day tiya pa nagrigrigat tayo. Iso nga ron ngay gagad ko ti agadal. Tapno jakon mapasaran pa'y ti kastoy arigat ti biyag. Nasaya at day ta kapanunutam anak ko. Ngam no addaan kanton. Di mo matlipatan ti tumulong kadagiti agkasapulan Masapol at alyawam mo tinaggapwam. Ay nananang, no puro matlarigat, jakon kayat atalyawan pa'y. Basta, inton makalupasak. Ikagumak ti makapagtrabaho adagos. Tapno jakon mapasaran pa'y ti kastoy arigat ti biyag. Simrak ka din ije pagadalan di anak tabakay. Wala kay. Ay na, kasta unay man areklamo na ni di makita na nga ugot lati kamuti ti armusar tayo. Ay unay ka di anak mo na ya. Di pa ilan ay ruwam. Talaga matakas ti biyag tayo. At dadag ti panahon na bastantay at damot ti pagpursitulaan. Amumot di anak mo lakay. Talaga na nga to ti ambisyon na. Kaya't na talaga ti makaturpos tapno makatrabaho adagos. Pagyamanan talaangan ata nagagat di anak ta. Nag-working student pa yan tapno maituloy na lang ti panagadal na. Amuna mo't ngamin at talaga adita kabailan na pagadalan iti kulehiyaw. Wen nga rod lakay. Katsapay lakuma tamatunoy na amin nga arapaap na iti biyag. Bakay,
Di pa'y nangadya anak mo, Rabiain. Baybay amlatan lakay, mangantumot laang ni Jude. Napatag ka nung aminjar aramidan na, tamasapol ama iringpas na dayjay, nang runakat umadanin ti panagturpos na. Talaga nasaot nga agadal. Baybay ang talatan lakay. Sang ka ibagakmutken ka? Nangato ti arapaap ti anak ta. Sa bagay. Ay, anya nga tanoy kami ti meriendaan na sakba maturog ta. Narigat nga minaawan nagyan ti tiyan, nukas ta nga agripasaw ta ang mga nusaan nga agkurri ti panunaw. Naala siya kung ti makaamaw. Ingkak at maturugan. Ikak iti makan ni Jude, sakbay asumarunuak iti silid ta. Kaplaawan da ka anak ko. Agyaman tatang. Nakaturpus kan anak ko. Agyaman kami kan ka. Gaputan no saan agapu iti panagpursi game, saan ka kuma nakaturpos. Pudno day ta, Jude, anak. Di yan panunutan day tatang. Nanang, ti importante, nakaturpos akon, kat maiyaon kayon iti rigat. Anya nga iti planom ita, anak ko. Agsapula kadagos iti trabaho, tatang. Diyak kayat ti maistambay. Kayat ko, madaan na kadagos iti panggadan. Iti kasta, makarugi tayon nga agnamay. Sapay la ko mga raod. Ay, sapay la ko mga rod anak ko, tabakasapul kadagos iti panggadam. Wan nga rod anak ko, tapno matunoy mo aminin atartari kagayam ama pasamak. Talaga tatang, diyak kayaton ti kasta panagbiag. Puro rigat. Panawon mo tan, tapno agnam ay tayon. Nakaturpusak babaan iti panag-working student ko manang Emmy. Tingamin masapsapulan ni tatang apag husto laeng apara iti pagkasapulan mi iti inaldaw. Nagporsigi anang ilepas iti panagadal ko, gaputadyak kayat ti makitkitak iti lugar mi, apasig arigat ti mapaspasaran dagiti umili. Jay kunada asang kabirok, sang kaapoy. Magagaranak atalagan nga umasenso. Iso akalpasan ti panagturpos ko, nagsapulak adagos iti trabaho. Kat babaan iti panarabay ti apo anamarswa, sa anak met anapaay. Nanang, naawat akon iti kumpanya nagaplayak. Kasta ka de, anak ko. Ay naagyaman tayo iti Diyos, anak ko. Addan panggadam. Un nga raod. Addan naawat ko at text itay. Agreportak ka nun inton Lunes. Ay, kamaudyanan na. Addan trabaho. Ay, say-saya atom ti trabaho, anak. Mangrugikan iti sabali nga agpang ti biyag mo. Wan anak ko. Kat di mo liplipatan na kita'y bilin mi kan ka, ah.
Wala nang. Laglagi pag amin na bilin nyo kanyak. Ay na, talaga magagaran ako nagtrabaho. Ala, ika nga rin nagpalasin, Juday. Tapno makaina nakamutan. Amo ka na panog kay ti ka-a-apply mo iti trabaho. Ngumita, tadan nangawat kan ka. Saan ka na mabandog nga agsapol, anak ko? Narigat nga min numang namnama kala iti may saan nag-applyam tatang. Masapol nga ado. Tano asino ti umula na ngayab kanyak, di iso ti papanak. Ay, nagsaya at ita, agsardeng ka, tadan nangayab kan ka. Malaking ka agpalasin, anak ko. Tapno makaina na kamutan. Kastoy gayam tagtrabaho iti dakkel a kumpanya. Makapa-excite. Sana mapupuutan ti oras. Madamdama, nalpas manan ti may nga aldaw. Judy, break time man. Di ka kadipay mapanid yung kantin? Sige lang, Troy. Adupay nga min ti aramidak. Ay na, ag-break ka mo't Amang ano, agsakit kay ti kastangar aramidam. Nagagot ka unay. Okay, aklaeng. Masapul ang malpas ko adagos dagitoy. Tapno sa anak ang matambakan iti trabaho. O may kakit din. Napan-amin na nakatrabahuan ta. Si kalangan tinabati dito Di mapankalatan. Di nakadipa kadanagan. Sika talaga. O may kakit din. Ay, uy. Di nakguyudan Oh my God. Oh, sige. Umaya kon. Nasapakan saan nagawid ita, anak ko. Nagawid ak adagos kalpasan di trabahok tatang. Adda ngamin trabahok inton madamdama. Anya? Nay, isaan ayaan alpasan ti trabaho isungarod ang nagawid kan? Adda nagaplayak online tatang. Katrabi iti trabahok. Mangrugiak iti alas 8 aging inton alas 12 iti rabii. Anya? Di pa'y katawanan ti inanam, anak ko. Apay ayang agtrabaho ka pa'y lang iti dayta nga ibagbagam. Saan ka di pa'y akontento iti adda at trabaho? Kurang ti sweldok tatang. Saan nga umanay para iti pagkasapulan tayo? Ado pa'y dagiti naskan amagatang para dito'y balay. Anak ko, kontento kami. No anya man dagiti maipapaay mo kada kami. Saan kami mo nagbirbirok iti sobra iti kabaalam? Apay anas ka na parigatom ti bagim iti katatrabaho. Kayat ko amasanay kayon iti nasaliwanwan a panagbiag tatang. Lipatan yung tinarigat a biag tayo idi. Judy, anak, sigurado ka kadi iti aramidam. Awan pa'y oras mon para iti bagay. Didak ka di pa kadanagan. Aramidak da ito'y tapno bumak ng tayon. Nauma akon iti kinarigat, tatang. Agyaman ak tapi nagustuhan ti awis kong ag-dinner ta, Judy. Kasano, kat di nakmatsardengan, di pinagustuhan kan tapno malpasan. Workaholic ka nga unay. Awan pa'y panahon mo na agaliwaksay. Sika talaga. Apay ayam madanagan ka kanyak. Gaputan na patag ka kanyak, Judy. Ha? Anya ti kunam, Troy? Agpaiso ko di tinangnag ko Napatagakan ka? When? Kat saan ka lang ang napatag? Ay ayatan ka unay-unay, Judy. Ha? Troy? Baybay anak ko mamang ipanagnag iti kinapudnukan ka. Kat di kagdanag. Sa anak nagdardaras. Makaurayak.
Aging kay ti maamiris mo anay bag noon niya ti isungbat mo kanyak. Saan ka narigat nga ayatan, Troy? Ngam, ikanak ko maiti umda sa panawan. Amang tingiting noan niya at talaga ti marikriknak para kan ka. Agyaman ak Judy. Katnam na maam. Makaurayak. Ikarik day ta. Nagdaton kanyak ti may sa akaopisinaak manang Emmy. Iso ni Troy. May sa a department head iti kumpanya pagpapaayak. Kinapudno na iti kinabayag ti panagkadkadwami iti trabaho. Adamutan marikriknak a panagayat para kankwana. Ngem saan ko nga inaklon adagos. Nakafocus ngamin ti panawin ko iti trabaho. Sa anak a kontento iti masusweldok iti opisina a pagpapaayak, isut gapuna a nagbiro kakpay iti sabali a sideline ko. Awan a talagan ti oras ko para iti bagik, kastamat a naliwayak, nga adda pay gayam dadakkel ko a makasapol iti oras ko, saan laang a kwarta, wenno nam ay ti biyag a maipaay ko. Anak ko, sapsapulan na kaninanang mo. Saan kayo pa'y kanon agkit kita? Kasano? Narumwar ka iti bigat ama pa nagtrabaho, nakaturog pa'y lang di inam. No sumangpot kamot iti rabi agdiretsukan adagos iti silid mo, gapo iti may sapay at trabaho para iti rabi Talaga akas tatatang. Anak, amumot ang masakitan ni nanang mo. Kasapulan na ta atensyon mo. Kailiw na mo't ti makisarsaritakan ka. Da kayo pa lang ti makamukan ni nanang tatang. Numasapol nga ipa-check up yung manon iti ospital, di ipan yun. Di yun naman ang makaduan kayo pa'y, tamakumikumak iti trabaho. Alang arod ano isuti ko nam Juday. Bay ta ibagak to iti inam abisi ka iti trabaho. Tatang, sapay ko matamaawatan nyo. Para mutlakada kayo da iti ngararamidak. Wen, anak ko, maawatak. Di ka agdanag. Ayatan ka mo, Troy. Ha? Nabayagan. Oh, agyaman ak Judy. Tay naklon mo mutlangan ti idat-daton kong ayat. Pasensya kan ha. Nakafocus ngamin ti panawan ko iti trabaho. Amkak nga mga makaisturbo lang iti panagtrabaho ti panakirelasyon ko. Kaya't ko ngamin amay paayan iti nasaliwanwan a panagbiag dagiti dadakkel ko. Numabalin laeng. Kaya't ko idan nga ipanaw iti lugar mi. Ikari ka sana kang agbalit alapad ka dagiti tartarigagayam iti biyag Judy. Baya matulungan ka maragpat mo amin na kita. Agtinulong ta. Troy. Ngam ikam kumaamot ti panawin ti bagim. Saan na puro trabaho. Ang mga nagsakit kay ti kastangar aramidam. Ipaayamot iti oras ti bagim. Kastamot tan dagiti ipatpatag mo iti biyag.
Nanang, tatang, iso ni Troy, kaayan ayat ko. Maragsa ka na kamakam-amo kada kayo. Nana, tata. Ay, kasta kami mat barok. Nasaya at may tandagaya mon kaayan ayat ti anak may. Tapno saan apa si katrabaho tin into na rin na. Maliwayan na pa yun ti agaliwaksay. Day tala agberbero kun iti kwarta ti aramiden na. Di ka agdanag tata. Ada ako nakanayon amang palagip kan kuana. Ni tata nga talaga. Agpay sumat anak ko. Dandan ni ditay pa'y agsasaritan dito'y balay. Awan pa yun panawon mo ang makiinistorya ka na kami. Nang runa ka ni nanang na, Barok. Lakay. Amuyo mat apara kada kayo matlaang dar aramidak tatang. Numabalin, kaya't kayon nga ipanaw iti daytoy a lugar. Mala, tinasayaat. Panawan da kayo pa'y dito'y Juday. Troy, Barok. Tapno makapagsarita kayo anaimbag. Kakaiso na nga italaang asaan manan at trabaho tin into na rin to'y anak may. Iso agundaway yumot da ito'y akan nito. Troy, Juday, anak. Apay nga da kayo pala ang dito'y salas nanang. Rabiin, naginana kayo kuman ay ti sila Diyo. Talagang inururay ka, anak ko. Puno day ta Judy. Madmading amin terik na ti inam. Di na pa'y kayat ti sumrak iti silid. Kaya't nakakanupay ang makasarsarita, anak. Apay aya, anya ti marikrik nayo. Baka masapo lamapan kayo manan iti ospital. Ay, saan, anak? Kabaalak ti bagik. Talaga, mailiwak laeng ang makisarsarita kan ka. Kas iti sigod. Idi, saan ka pa'y laeng ang makumikum unay iti trabaho mo? Ay na, amuyo mat nga dapay may sa trabaho kiti rabii. Iso nga ron ngay kagkagumaak ti agawid adagos, kalpasan ti trabaho kiti opisina. Tapno maatendarak ti may sapay at trabaho. Sayang ti sweldo ki jay. Anak. Di la mabalin nga. Agis istorya tapay kumaanak ko. Saan ka kumapay nga agtrabaho, itaarabi Bakit? Ay nananang, napatagtitunggal ka nito. Kwarta, ti katukad na. Maawatan niyo mo't kumaha. Sana bale, ipa-check up na kayo ni tatang iton bigat. Tapno maamuan no, anya day tamarikrik nayo. Itun-kuntun ka ni tatang ti kwarta nga aramatin niyo. Judy, anak. Sa anak ang mabaling nga aglangan iti trabaho ita arabii. Sayang ti mabirukak. Alakit din. Inton maminsan tayo inton nag-istorya. Panawan kayon dita. Ay, nalpas matlaangan di trabaho ita arabii. Makabandog mo ta talaga. Ngam ka sa pulan nga agdoble kayo, dak. Sayang ti matgadak. Manmano ti kastoy nga oportunidad. Aging kakabaalak, agtrabaho ak iti husto. Judy, anak ko! May ka dito! Judy! Dapat nagpukpuk ka. Apay nga ta. Ano din napasamak? Dinanang mo, Judy! Tatang, apay. Ano din napasamak? Dinanang mo!
Saan nakakangas? Awanan ni nanang mo. Sana po doon ay Asawa kaya. Lati pupusay ni nanang tatang. Hindi pa'y amadmadlaw ko aking mapsot ti inam. Tunggal ibagak ngaypan ko ito ospital. Agkad-kad. Tatang. Basta ti kanayon na nga ibaga. Kailiw nakakano akasarsari ka anak ko. Kaya't nakaama ka din na iti oray apagbiitlaan. Tatang. Hindi rabi hindi pinanawam. Kasta unay tiladingit na. Diyak malipatan tinaibaga na anak. Napatpatag kanon kan kati kwarta. Napatpatag kanon ta ambisyon mo abuwak na ang ngam iso nga ina. Sana po doon ay tatatang. Tartaray gagayak ti bumaknang para kada tayo kada nanang. Amoy ang mata na umakon, hindi pasing arigat tibiyang. Ngam nalipatam, Judy. Nga adda kami anaganak ka. Nga agur-uray ang may paayam itatensyon mo. Iti oras mo, anak ko. Kasi tina. Sana napatag ka na kami ti kinanamay. Numapukaw mi matika kay suna nga anak mi. Sana kwartalaan tinapatag dito'y alubong anak. Nudikan tilindangan ti tunggal pamilya. Kinapuno na. Kailiw mi, jay sigod ang Judy nga anak mi. Ngamin, nagbaliw ka si punandaan kay di trabaho anak ko. Nagbaliw ka, alam mi pinsan. Nagbaliw ka, anak. Amok ana sakit pa lang ti kalat nga ipupusay ti inam, Judy. Dakasak ka di nga anak, Troy. Dakasak ka di. No tartari gagayak lang ang maitad tinanam ay abiyag para kadagit hidadakkel ko. Saan, Judy? Kinapudno na. Nasayat ka nga anak. Ngamday ito'y kumatilaglagi pam. Saan nga amin kat maipay ti kwarta? Nalipatam nga danagandak mo nga agur-uray nga ipaayam iti atensyon. Anya pa nga rin ti serbiti amin a sakripisyo kita. Tawanan ni nanang. Judy. Amo kadakkel tinagkurangak kadakwada. Nagmalinak nga ambisyo sa unay. Puro kwarta ti aday ti panunot ko. Kunak no iso ti makaitad iti kinaragsak kadagiti naganak ko. Ngam nagbintutak kayam. Ita,
Naamiris kundi amin. Ngamawanan ni nanang. Saan pa nala daw ti amin, Judy? Si bibiyag pa'y tamam. Agyaman ak, tanda ka mang palpalagip kanyak, Troy. Kat pakawanan nakmat kadag iti gundaway. Ama sapol mo ti atensyon ko. Ngamjak pulos na ipaahi. Tatang, pakawanan nak. Ado tinagkurangak kada kayo kanina nang. Judy, anak. Agbababawi ak tatang. No dim ngagak kumakada kayo idi. No saan ko mga impamay sa ti panawid kong agpabaknang. Nalabit anay payak pa iti atensyon day dinanang. Akas iti kidkidawan na. Amo kapimusay ni nanang nga da sakit tinakam na kanyak. Saan apod no day ta anak ko? Amom nga ipatpatag na kaunay ni nanang mo. Ang amok. Talaga dakal tinagkurangak ka na kayo kaninanang. Ingkarik iti bagik. Ngaon-una ti pagsayaatan niya naganak ko. Gamanya pa ni Serbina ita. Awanan ni nanang. Agbabawi akman nga mawanan Serbina. Napaayak kas may isa nga anak. Diyak na ipakay ti responsibilidad ko kada kayo ni nanang. Anak ko, amin tayo agbidon. At nadagiti ba nagamaliwayan tayo? Kat maawatan mi dayta, Judy. Masol ko, tatang. Tananipod imasenso ti panagbiag tayo. Inalman ko bumaknangak kumapay. Kaputa ti amok. Isulang day ti kasapulak. Tapnog malina ka naragsak. Ngam nagbindutak, tatang. Agpaiso ti kunayo. Anapatag ti oras kan panawan amay paay tayo iti pamilya tayo. Kuma, di mga kada kayo ini tatang. Sana ko mga agbababawi ita. Tawanan ni nanang. Huston anak ko. Di mo ko mapabasulan tabagim. Amok. Sa di naman tayan itatiin di na kaya't amakita ti kasta mapaspasamak kan ka ita. Di na kaya't asidirum ti bagim. Apabasulom ti bagim gapo iti napasamak. Ikarik, tatang. Sana na maulit pa iti napasamak. Ipahay ko kan ka ti amin na panawan kan panagipatag ko. Iti na ito'y manlaang nga aramidak. Kat malito pag amin ang nagkurangak iti na idinanak. Ipatpatag ka unay-unay, tatang.
Manipod idi manang, impaayakon ti umdas a panawon ken oras ni tatang ko. Saan kon a prioridad ti agpabaknang, tanalaos a talaga ti panagbabawik. Gapu ta nagbalinak a managim bubukod. Gapu iti ayat ko a bumaknang, naliwayak a kasapulan gayam dagiti dadakkel ko ti atensyon ko kas anak. Ti pagyamanak manang ket adda pay laeng ni tatang ko ito'y abiyag, apangipaayak iti nalaos a panangipateg ko. Daytoy ti pakasaritaak, to'y pagayam mo, Judy. Pagayam ko a Judy, pudno unay apakaadawan iti adal to'y pakasaritaam. Nang runa dagiti papagayam nga agtartarigagay arumang ay ti panagbiagda. Saan kamot ket di ama babalaw? Tati narigagayam laeng ama ipaayan iti nasaliwanwan a panagbiag dagiti naganak mo. Ngem adda dagiti banag a naliwayam amas napatpateg ngem kwarta wenno kinabaknang. Awan ti perpekto a tao pagayam ko. Kat may saka kadakwada. Dimteng ti gundaway anak kaamiris ka, asaan akwarta, wano kinabaknang ti kasapulan ti tao, tapno maaddaan iti naragsak a panagbiag. Ngem anyan a makapaladingit, tasakbay anak kaamiris ka, kinasapulan pa'y apimusay ti inam. Sapay kumat at atindog pa'y apanawan ti panagdenayo iti amam, tapno maipariknam ti kinapatagnakan ka, ken tapno maipaay mo ti umdas nga oras, ken panawan para ken kuana. Alakastan pagayam ko, ket agyamanak iti panangibiglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Pintun mapunas dito'y lagi pagiti naglabas asaan kan panubo liday kan ragsa isudat ng paris kada